Тӗнче Геннадий Айхи ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвать. Ҫак ятпа Чӑваш тӗррин музейӗнче поэтӑмӑрӑн 1982 ҫулта Парижра тухнӑ Отмеченная зима кӗнеки ҫинчен каласа паракан курав уҫӑлчӗ. Ун хыҫҫӑн паллӑ сӑвӑҫӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем асасса халалланӑ акцире Айхи сӑввисене вуларӗҫ. 12 пайран тӑракан курав питӗ пуян та хӑйне евӗрлӗ. Ӑна кӗнеке страницисене тӑпсаран кӑларса сарса тухнӑ хурӑм йӗркеленӗ. Тӗп вырӑнта Чӑваш наци музейӗн управӑшӗнчи Геннадий Айхин Франци тапхӑрӗпе ҫыхӑннӑ пӗлтерӗшлӗ япаласем, сӑнсем, ҫырусем, ӳкерчӗксем. Кӗнеке кӑларас умӗнхи кӑмӑл-туйӑм, вӑхӑт сӗмӗ тӗкӗр ҫинчелле курӑнать. Ҫав архив поэт тусӗ Николай Дронников ӳнерҫӗ парни. Вӗсене тӑватӑ ҫул каялла Наци музейӗн ӗҫченӗсем Парижа кайсах илсе килнӗччӗ. Айгин хӑй машинкӑпа пичетленӗ, унтан ун хыҫҫӑн тӳрлетнӗ хучӗсем пур. Вӑл архивранах эпир вӑл Лоская, Вероника Лоская ҫак кӗнекене мӗнле майпа, мӗнле укҫа пуҫтарса, мӗнле пичете тӑратни ҫинчен каласа паракан документсем те пур. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ Париж, Айгин Париж архивӗ пирӗн куравра вӑл тӗп вырӑн йышӑнса тӑрать. Вероника Лоская ӑслӑлӑх докторӗ, Сорбонна профессорӗ Марина Цветаевӑпа Анна Ахматова вырӑс сӑвӑҫисен пултарулӑхне тӗпчекен. Ҫав кӑткӑс вӑхӑтра совет саманинче ют ҫӗршывра кӗнеке кӑларни мӗн тути каланине вӗсем Айхипе иккӗшӗ те аван пӗлнӗ. Анчах синтаксис издательствӑра «Отмеченная зима» кун ҫути куратех. Поэт ун пирки Лоскаяна пӗр ҫырӑвӗнче «Манӑн шӑпамра чи пӗлтерӗшли пурнӑҫа кӗчӗ, сирӗн умӑрти пархатарӑм хамран та ытларах пурӑнтӑрччӗ» тесе ҫырать. Французла пӗлнӗ Айхишӗн Париж чи юратнӑ хула пулса тӑнӑ. Вӑл ҫак ҫӗршывӑн чаплӑ сӑвӑҫисене куҫарать, уншӑн Франци академийӗн пӗрремӗш премине тивӗҫет. Ҫав тапхӑрта поэт камсемпе ҫывӑх пулни те кӑсӑклӑ, ҫавӑнпа курава йӗркелекенсем ӑна та шута илнӗ. Пӗчӗк экрансем ҫинче Анатолий Сырых, Марина Разбежкина режиссерсем ӳкернӗ Айхипе ҫыхӑннӑ фильмсене курма пулать. Поэт художниксемпе туслӑ пулнӑ. Кунтах кӗнеке хуплашкине илемлетнӗ Игорь Макаревичӑн, Владимир Яковлевӑн, Игорь Вулӑхӑн, хамӑрӑн Анатолий Митовпа Элли Юрьевӑн ӗҫӗсем те. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗрисем Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнчен, Ева Лисина йӑмӑкӗн, Атнер Хусанкайӑн, Галина Юрьевӑн, мӑшӑрӗн, Хӗрӗн коллекцийӗнчисем те пур. Эпир кунта тата пысӑкрах калӑплӑрах япаласем те кӑтартатпӑр. Кунта кӳлепесем те пур. Ӳнерҫӗсен ҫуллӑ сӑрпа, сӑрӑпа, графика ӳкерчӗкӗсем нумай. Тата кӗнекесем пӑхма пулать. Ӳнерҫӗсем те пирӗн республикӑрисем кӑна мар, Мускав ӳнерҫисем. Вӗсене эпир ахаль чухне кураймастпӑр та. Музей стенисем ҫинче, экспозицисенче. Ҫавӑнпа та ҫак нумай енлӗ материала курма ҫакӑнта питӗ кӑмӑллӑ мана, музейщик пек хама та. Куравпа паллашнӑ хыҫҫӑн Геннадий Айхи поэзине юратакансем музей умӗнчи сквера унӑн сӑввисене тӗрлӗ чӗлхепе вулама тухрӗҫ. А сасса халалланӑ акцие поэт ҫуралнӑ кун ҫулсерен ирттереҫҫӗ. Ан хурлан эс, кас-ха тепӗр чӗл, Ҫук унран хакли ҫак ҫӑкӑр сан. Хураскер, вӑл тутлӑрах, аннем, Ют килти шап-шур кулачӑран. Унӑн чи юратнӑ сасӑ вӑл, саспалли, фонема, урӑхла каласассӑн, а нумай сӑввисенче тӗл пулать, вырӑсла ҫырнисенче уйрӑмах. Тата вӑл шурӑ тӗспе ҫыхӑннӑ. Шурӑ тӗс каллех ун юратнӑ тӗсӗ темелле ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та кунта ҫӗнӗ калатӑп. Вӑл тӗнчери мен мӗнле калама Акуни. Кунта чӑвашра кӑна мар, нумай ҫӗрте, вӑл ҫӗрте. Пӗр вӑхӑтра? Пӗр вӑхӑтра. Курав Шупашкарти Чӑваш тӗррин музейӗнче авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен пырӗ. Унтан вӑл Мускава Александр Солженицын ячӗллӗ ҫурта куҫать. Юлашкинчен Геннадий Айхи ҫуралса ӳснӗ Патӑрьел тӑрӑхне ҫаврӑнса ҫитет. Район центрӗнчи Ҫӑкӑр музейӗнче уҫӑлать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Вадим Владимиров.